Jhâ' nasibâ'na, Mal. Kaju loros salonjor, mon ècangrep kaèng, pagghun bilu abâsana ka mata. Maksodda bâ'na apa, Dur? Bân cora'na engko' ta' pernah ngoca' mara jârèya ka bâ'na. Iyâ, abâ' rè ta' nèng pang-ghâmpang nyangka sabellunna tao kanyata'an sè saongghuna. Kadhâng sè èabâs bhâghus, nyatana nyèmpen carèta jhubâ' sè ta' tabukka'. Kadhâng sè èabâs jhubâ', nyatana ngerrep kabhâghusân sè ta' ètampa'aghi ka orèng bânnya'. Terros? Ajhu terros malolo, èrèken ta' sarang apalagi dialog apa? Oke. Bo, iyâ engko' ta' paham maksod otabâ hubunganna bân kanyata'an, Dur. Tadâ' angèn, tadâ' ojhân, bâ'na temmo pesan moral. Engko' mon ghun ngèdingngaghi pesan moral, possa' kopèng la. Iyâ, rèya soal Madrugi bân Mansur, Mal. Ternyata, saellana engko' ngèding carèta bâri', teppa'na naraghi ka romana. Madrugi rè ta' nyongsang padâna sè èkoca'aghi engko' ka bâ'na. Èbâligghâ kadhâddhiyân jârèya, ternyata No Mansur sè... Ampon, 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 ampon. Engko' bâdâ taona soal jârèya. Mon bâ'na satèya la tao ka carètana dhibi', cokoppaghi ghân bâ'na, jhâ' ghi' terrossaghi ka orèng laèn polè. Mangkana engko' maca rèmè, mayu jhâ' patè ngurus kaodi'ânna orèng laèn. Sabâb abâ' ta' ngapolong 24 jhâm saèngghâna abâtes kaangghuy ngataowè apa sè èalamè saongghuna. Bisa kan bâ'na ngurus odi'na dhibi'? Ollè ta' lako posang roko' ka kancana, abinè lekkas abinè. Bisa kan? Iyâ, bisa, Mal. Iyâ, mon bisa, segera pas.